Jako mi je žao što fizički danas nisam sa vama, ali želim svima da stavim do znanja da smo moja familija i ja srcem uvek uz Kosovo. Mnogo mi teško pada cela situacija, jer svi znamo da se istorija srpskog naroda pisala na Kosovu. Kosovo je Srbija i tako treba zauvek da ostane. Djokovic wrote, Kosovo is the heart of Serbia. Stop violence. Kosovo, a former province of Serbia mainly populated by ethnic Albanians, has been NATO-backed since 1999 and declared independence in 2008. However, Serbia has refused to recognize its statehood, and tensions between the two regions have flared in recent days. Tako da ja mislim da mi jedino teslijanski put jeste taj koji u stvari pokazuje izlaz. Prva stvar mora se priznati Kosovo, evo zašto. Da bi se sačuvali ti naši ljudi na severu Kosova. Ako se ne prizna Kosovo, će svi biti iste. To nema diskusije. Ako se prizna, otvaraju se granice, ide investiranje kapitala, ide naša kultura, idu inženjeri, ide filozofija, idu pozorišta, umetnost, mi smo narod više kulture, na taj način bi sačuvali Kosovo. Priznanjem, pa onda, da kažem, da idemo na jednu vrstu prirodne dominacije. Prva stvar mora se priznati Kosovo.